Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi yiánor mazé lekédde, hoódde gella hailla, motolob gella hailla 1 tarík eriya. Gella hailla Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye Mondur utore, ziyán niki Nagpura asé, zaga yíanor mazé 2 baze 30 minitot azinnar thaimot eriya, PM. Endilla gorí uggúa acanakor mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye Mog bagire hámla goijjé dé. Hoóde Mog bagi ókkolor dil hoóde tukura tukura ói giyé goi. Sinta hoódde báfani loi dhor loiyóre. Hoóde endilla gorí hámla goijjé dé zibá Mog bagi Buddhist group AA asé, ibáre Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye endilla hotornak gorí acanakor mazé hámla goijjé dé. Íbar mazé hoóde aksoriyot beggún mori giyé goi. Ar de asé kessú endilla mani gáil óiye dé, morattú aró hótara gáil eriya. Toi yián óilde gella hailla 1 tarík, 1 mac 2025-or hóbor eriya. Toi tuli ainné dé aziya. Toi yián onorar montú Rohingya zuban loiyóre zeddúr buzái faijjí, eddúr de asé buzái di diriya. Bad baki onora dua goríba Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íballa. Toi ítara hár zagar mazé ham gorér, hár zagar mazé mukabela gorér, thaime thaime kessú kessú tulíyo ane. Toi endilla acá gorí dé ki añára incáalla dua goríyum Arkan Rohingya Salvation Armylla, ar de asé montú beca beci Mog ókkol aksoriyot mori giyé hoór, endilla gáil óiye buli hoór, montú de asé incáalla añára acá gorí dé ki Mog bagir morar thal ókkol, dheres foijjá hátiyar só loiyóre de asé, incáalla añára montú acá gorí dé ki video ókkol de asé dekí faribólla buli añára de asé dua goijjúm. Te Allaye de asé añárar ARSAre hár zagar mazé de asé añára onorar mozlumor dua loiyóre hár zagar mazé zitai zitaiyóre Mog bagire mari mariyóre de asé zitaiyóre anar de endilla dahái zar. Añára duaiyó beca beci goijjúm. Zibá zalem Mog bagi Arkanor mazé asé, ibálla leikké dé endilla buzonor mazé aiyér. Te arekkán hotá, onorar montú hár thaimor mazé zeddúr fari buzái no zaníleyó, ziyán hóbor fai yían loi házir ói dé kiyólla. Aññí Rohingya, aññí honó fatir zimmadar ó no, honó fatir ham gorí dé endilla yó no. Aññí Rohingya dé tálla buli añár zobin hoóde yían Arkan. Toi añáttu añár hók lager, añáttu añár zobinor mazé zai zindigi nizor hók loiyóre goittó mone hoór. Toi endilla ar zedún Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, ítarattún endilla mone hoór. Toi yíanolla buli koumoré sóiyi honnán golot honnán sirif dahái dite. Ar honó uggúa de asé, onora endilla no buzíba dé ki aññí honó fatir zimmadar dé, honó fatir de asé ham gorí dé, beton loi, yíanolla buli gorí dé no. Sirif liwajhillah, Allar waste, aññí zendilla niki ar foriyar decór mazé táibolla no sair. Nizor decór mazé nizor hók loi, nizor rait loiyóre, ful dignity loi táibolla sair dé zendilla aññí, endilla añár koumiyó de asé sóiyi rasta loi nizor hók hoóde yían faibolla rasta sóiyi gán hár thaimor mazé zeddúr fari eddúr buzái no zaníleyó dahái didde. Toi yían de asé endilla ekkán yíantu post onorar montú tullíya, ARSA Freedom Soldiers or mazé tullí dé post. Yíanor mazé lekédde, it will be their biggest misconception. Sorry. Toi añára Rohingya hotár mazé, yíanor mazé lekédde, hóde Arkanor mazé hókumot goríbolla ziyán niki ekkán hóde ítara sinta báfona goijjé, ar de asé báfer, ar de asé ziyán báfa sinta goríyóre Arkanor mazé, Rohingyar elakar mazé Mog bagi hóde íbaye hókumot goríbolla báfer, yían hóde ítarar sobse beci dhoóñr goloti. Ar de asé beci golot, añárar hotár mazé golot fámi hóde na, golot fámi, golot buzá eriya. Arekbar hoóir, hóde ARSAr military account-or mazé lekédde, ó Mog bagi ókkol, endilla gorí hoór deriya. Tuáñra ziyán niki Ruáingar elakar mazé, Arkan hoóde zaga yíanot Ruáingar elakar mazé tuáñra ziyán niki hókumot banaibálla kucíc gorór, báfa sinta gorór. Yián hoóde duniyair mazé sobse dhoóñr golot tuáñrár báfa yían. Ar golot buzá yían tuáñrár, Mog bagiré hoódde. Aró hoódde, hoóde tuáñra, ar dase tuáñra zibá niki mahamí ókkol asé ítara, ítararé endilla gorí óre hoóde añára báñgi diyum de, endilla gorí mariyum de, endilla gorí borbad gorí felaiyum de, hoóde aibó de tuáñrar anewala nosol, endilla hoóde enkalabor mazé hissá loibolla tuáñra hoóde ki no táiba, kabel no táiba, motamuti. Hoóde zodi tuáñra, ar tuáñra ziín niki hoóde mahamí tuáñrar bol ókkol asé, ítararé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye, tuáñra kiyólla, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye, endilla goríyoré, tuáñraré borbad goríyoré, mariyóre, toba goijjum de, tuáñrar fathiré, hoóde aibó de tuáñrar mustakbalot muúntu aibó de tuáñrar hoóde enkalabor fathir mazé namot de hissá loibolla tuáñra endilla ekkán kabel no táiba, endilla no táiba. Buzón né mor báiyain? Ín aziya ín kiyólla hoi faredde Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba Arkanor zobinot. Ítara aziya dhoilla bodhoilla onoráre statement ziín leké ín, sirif ítara hákikotor mazé gorédde yían buzíyoré sóiyi de yían zanidde tolla bóli onorár muúntu tulí dóridde. Zedin ítara post ókkol leké, ín mutafek ítara ham gorí zadde yían, añár báfa loi, ar dase nozoriya loi, Arkanor zobinot añár egana guccí asé de ín loi, hóbor mutafek saá loi, sóiyi de tolla bóli onorár muúntu tulí dóri di. Endilla arekkán hoitá mone hoór, mor Ruáingga zat ókkol, mor Ruáingga maa boinain ókkol, báiyain ókkol. Endilla fura koume 2012-ot, 2016-ot, 2017-ot becá-becí entezar goijjíl. Halla hoóde añáráttu Bangladecór zobinor mazé becá-becí duáñr bolola fathi ókkol asé, añára Ruáinggaré basaibólla, Ruáinggar hók lodibólla toiyari goródde ódde, toiyar ódde. Endilla becá-becí lamba 40 bosór, 37 bosór, 50 bosór óiye de, endilla becá-becí fathi ókkol asé. Ítarar entezaror mazé accíl. 2012-ot, 2016-ot, 2017-or mazé. Kintu koume ziyán entezar goijjíl, yían dase behar giyé goi, entezar yíanor báfa koumor buzá yían golot ói giyé goi. Óine náki noó, ekkán. Ar mor Ruáingga zat ókkol, mor Ruáingga báiyain ókkol, aññí onoráre hár thaimot hoi sáf sáf gorí, honó fathi nogorí. Kintu ziyán sóiyi koumor muúntu yían dahái didde. Yátolla hoitó saidde, aziya Arkanor zobinor mazé sair fañs din fán, eén cítkale hondilla gorí Mog bagi hoóde íbaré marer hoódde yían añárár egana guccí ókkolé hóbor zanar. Yían fúnir, añárár koum, añárár juan ókkol, añárár murubbi ókkol, Arkanor zobinot eén cítkale gaa gaa fura koumolla bóli házinna bínna jan kurbani der, Arkanor zobinot lou der, hondilla gorí Mog hoóde íbaré marer hoódde endilla Arkanottú hóbor fair. Onorá yó foór, egana gucíttú añára yó endilla fair. Toi thaim ibár mazé yían hoitó saidde, onoráre goloti óile moré maf gorí diba. Bangladecór zobinot 2024, 25 tarík Disemboror mazé háte hát milaiyóre 30 bosór, 40 bosór zet felinodde terangari dola goijjé de báiyain ókkol, fatir nam loiyóre, fatir fuain dola goijjé, fatilla bóli becá-becí sóru saman ókkol zuraiyé. Endilla endilla báiyain ókkol, fura koumor muúntu 2025-ot, 2024, 12 mac, 25 tarikor din, fura koumor muúntu ódde duniyar muúntu de asé, ettefak, ettehad óiyore fura koumoré basaibólla, ar fura koumor hók loi dibólla, Mog zalem bagi zibá niki asé, ibáre mariyóre Arkanottú duñraibólla, fura koumor muúntu de Allar muúntu de asé wada ahad goijjé. Te aij foijjonto hoçé? Yá ítara hoçé, ettefak ettehad óiye de báiyain ún hoçé, añáráttu hók asé, kiyá, añára Ruáingga de tolla, ibá añárar zat. Ar tinnúa fathi ziín Bangladecór zobinot asé ehón foijjonto, ún añárar zat de, añáráttu hók asé. Añárar koumolla buli ítara fathi baindé de. Aijja Arkanor zobinot añárar bái, ARSAr báiyain hóran, hóran ói zargói Mog maitte maitte. Añárar báiyain únor duwá hoçé? Fura duniyaiye hár midiya midiya lekér. Hoóde Ruáingga koumor sairgúa fathi ettefak ói Arkanor zobinor mazé Mog marer hoi hoi házar házar midiya ókkolor mazé lekér. Kintu Mog hoóde ibáre Arkanor zobinot marer de sirif añárar egana guccí házir nebin na hoór. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibáye. Te ar tinnúa fathi hoçé? Duniyaiye te ehón buzér de sairúa ettefak ói marer buli. Kintu ar tinnúa fathi to aiyóre Bangladecór zobinottú Arkanor zobinot farai no farer. Mani ki mor báiyain onorar? Onora fathi baindó de kiyólla? Fura koum loi duniyar muúntu Allar loi wada goijjó. Ruáingga koumoré basaibólla, Ruáingga koumor hók loi dibólla, Mogoré maribólla, Mogoré mari Arkanottú duñraibólla. Toi tuáñra Arkanor, Bangladecór zobinot aij foijjonto ki tuwódde? Tuáñra to toiyari goijjó de aijja 40 bosór, 35 bosór, 20 bosór, 15 bosór óiye. ARSA hoóde ibá to uiththé de gella ailla na. Ibá Arkanor zobinot eiye no der, Arkanor zobinot iyad asé, aijja sair fañs din ódde endilla gorí marer de Mog hoóde ibáre fúnidde, aijja to honó sóge no dekí. Te aijja ítara hóran, hóran ói zargói. Tuáñra ítarar báiyain noó néki? Tuáñra Ruáingga koumor fathi noó néki? Tuáñrare añáráttu hoibólla hók nái néki? Yián aijja aññí eggúa Ruáingga de tolla añáttu hók asé de hoibólla. Añárar báiyain óre de asé, cítor mazé gúm zai farer né, hána hái farer né, táki farer né, Mog ítarare keén gorér né no gorér sinta dilot. Kiyólla ítara eggúa gaga fathi Arkanor zobinor mazé Mogottu hoto dilla bol asé de onora hoi faro. Te aijja añárar báiyain e tinúa sai kélla roiyé. Ki wajá loi sai roiyé de tuáñra? Ar dua goijjó, mor báiyain, goloti óile maf gorí diyó. Yián de asé ekkán añár dilor hotá, añár koumoré muúntu zahér goijjí de. Ferecanir hotá. Kiyólla añáttu hók lager de. Añár zobin añáttu lager de. Endilla fottí uggúa Ruáinggattu lager. Endilla Arkanor zobinot asé de unó cánti gorí honómikká tái no farer Mogolla buli. Beggúnottú mone hoór, te yiánolla buli sóiyigan onorár muúntu tulí dóijji. Ar de asé ziyán añáttu suwal aiccé de onorár muúntu dóijji de. Dua goijjó, goloti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.